Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa lagi dengan Bang Joy Montenegro di channel YouTube Kebun Yang Subur. Mudah-mudahan para pemirsa lagi dalam keadaan kabar baik, sehat-sehat, dan selamanya selalu ada dalam lindungan Yang Maha Kuasa. Amin ya robbal alamin. Juga mudah-mudahan dilancarkan segala urusannya dan dipermudah dan banyak rezekinya. Amin ya robbal alamin. Ya, buat tayangan video kali ini Bang Joy mau menikmati suasana kebun. Ya, kebun, ladang, hutan biasanya kalau di pinggiran itu adem, sepi, asri ya. Kalau hutannya di pinggiran ya, semilir angin, gemercik air ya, yang terdengar suara lengkingan jangkrik ya, kicauan burung dan celoteh binatang yang kecil namanya tonggeret. Itu kalau hutannya di pinggiran ya. Tapi kebun Bang Joy ini berada di pinggir jalan raya. Akhirnya yang terdengar ya bukannya jangkrik, bukannya burung atau gemercik air, kemudian tonggeret, tapi malah telolet. Seperti apa ya keramaian teloletnya. Oke, kita nikmati saja suasananya.